Ka mōhio atu koe ki te ingoa te quarter pounder me te tīhi ki Parī e hoa. They don't call it a quarter pounder with cheese? Kāo e hoa. Kei a rātou te pūngaha ngāhuru. Kāore rātou e paku mōhio ana ki tēnei mea te paona. And what do they call it? Ā, ka kīia, ko te āriki me te tīhi. Royale with cheese. That's right. What do they call a Big Mac? Ā, ko te makanui, ko te makanui, engari ka kīia, ko te makanui, nē? The Big Mac. What do they call a Whopper? Aua, tē tae atu au ki te Pāka Kingi. Engari, kāore au e marama ana ki tēnei mea. What? Kei Aotearoa nei ka whakamahi hoki tātou i te pūnaha ngāhuru, nē? Engari, he aha tātou e kīia ai ko te quarter pounder? Get the fuck out my face with that shit. Motherfucker.